Hoy te enseño mis efectos de sonidos favoritos de CapCut. Este lo utilizo cuando quiero simular que estoy escribiendo algo. Este lo utilizo cuando quiero hacer aparecer algún objeto como este. Mi favorito para transiciones rápidas. Este lo utilizo para hacer la transición más delicada o también cuando el texto tiene letra de brillos. Y Pop me encanta porque lo utilizo cuando quiero resaltar palabras, frases o emojis, como por ejemplo, aprende a editar conmigo.